Sa ifomanuia Samuel nei fo stofi alo mai o le whaopoponga o tala i o VAIFANUA, alo Samoa Entertainment TV mai apia. Tala tuli loa e le ai fo ini moli mau le mata upo le tumalo fale alili tasi le naval au i le whaamasinonga o palota ananafi. O moli mau e to lua na mana o iai le whaamasinonga ele i o atu, ma whaatonu ai nei ele whaamasino le vantu iai o polo inga whaaltula fono e o anei le whaamasinonga e whaatino la moli mau. Mo malili nofo vaenga ma whaamotu le tia sei. O le to'alua lea, wa umo na whaia la whaamtalanga tustusia e langolango ai le tangi e tui loma lan selota la meko. Whaasanga le sui pāle mi o le whaipule fi lia o lona i tumalo toe lupe po mulinu kuone Samoa. O moli mau o le to'alua o le a whaia iai le whaatau o le whaamsinonga whaatasia i Malaysi moli mau o iluma o le whaamsinonga le pangatele a lema lana ia fo i whaamamunga. Ele oiloa se taimi e toi vala awai le mta upule ai ua pola ia whaatu la fono le saili ato ila ue tolua ta wailunga. Whai wai le fono le pale mene ma le manuia i le ansona nafi ma langona ai le saunuanga whai u o le tausanga i whai ngā mea le pale mene lua o lua lima mai le fionga le pale mia la au le mali e topla te vau ai usi mai le whaafonga i savaenga lan saunuanga. Wa ese le musumusunga le wo mai tai ane. Ono lea wa tātou tū la lata i le kirisimasi ma tausanga fo. Wha ma mai o tātou loto. Ai tātou walo fia le pepe fau whanau mai. O le tō whāle nā le sa mātou whi musua i ei nei. Fionga i sui pāne mia. Langa wa umana whaile tō whāle vai ngwhau whai. O le so, e whātātia i au lape o me ia. Ono lea, manu i le atunu. A pēleu sa mātou tala. O le atatia ia pisa mo le nu, lau fionga le whongftalai. Tai awa ena, i tausanga fau, o na toi sema leo se teimi. A e lea o ngāna tātou wo e wha manatu le pepe fau. A e tātou wo mani manu anuanga, mani fe ese inga tātou te le manaumia. Paua leo le mātou tautau le mau wha malulu atu i lau fionga le whongftalai. Aso atu malu i puenga. Le anga a ele malulo i whale. Wa ele malu fafo. Ai pe ono fai atu. O le folo ale ono me i alu. Ai sea, Samoa le fai ai. Ui o lea. Maari li el tato fai ngā malo. Toi oso le la. Toi ti mata le upenga. Ai le tu faua. Ai le tu aso. Ai le tu aso. Ai sea, ele mo tatou. Lai mai moa tupulanga o lalo vao le atunu, o le whātaita inga le nei la whai. O ie fo la wai sa moa mo le rumana i whai le loto o tangata e tuatas. Ai whawhele atunu. Lala lea, maari lier tātou vayang whau whai, ma tātou whai ngā malo, tātou whtunai munuao. Lai tāpo i mai le atunu o tō whai whetā lai. E iai le taimi o le tua o me whapea. Ai wo manatu le nei tai ao mal fa fonga mai le tuno o le afa sili foi mo le ai tato tatalo i le tua e foi mai le musunga lilo e fai foi o tato tu ya le wa avel tal sanga le ngole foi ya fi mai tupu mai e le tu la foto ina po feo ye fa tanga ma le to falo loto e tausi ai le tato bana no fo mal tato bata puia a wali lumana imanuia o Samoa le ngasolo mai. Ia, whapele o se tala, ia e lau fionga le whangftalai ma le tātou pālemene, tātou walo fia e, te lia pepe fau kirisimasi. Wa ulu ma tāwho lau le male lenga a le fionga ki le tupu fia ia whamuina. Talo atu fo, e matua atu ina le tu. Tele pulou na te pulou ai e whai o leanga nuu a lo tu langa wha kerisiano. Ia sei whasusu ma toi papatiso le tau taita. A pele sa mātou tala, pa ia mene maualunga o Samoa i lau tāpua i mai, ia tō whamalie sau tō whafonga. O a fo i suanga le vātele lau tō maitau mai wa le tauta mali, ma le manuia lau tō whafonga mai, ma lua vei fale lo tō whinangali. Pa ia salauta, ia tonu pētai. Ia ielo mātou langona a whea alo whani tai o le tunu. Papena fo into Telfani Samoa.
Whaaftai e fo e le fionga le fonga whetalai ta ita inga mai a whaaftai ai le palemene mausunga fono ai tū malo ai o komiti wha palemene. Masauni ai e le sui fonga whetalai le talo whaaftai mo ngā ruenga le palemene wai umanuia mo whaamanuianga o aso malo lo mo Samoa. E toi taliu mai ai le palemene i le isia na whelua inga whaamawina i le aso lua se fulo i anuali lua onuono i le iwa i le tai au. E nisi o tala, e le ngata o le mealofa tupe lua afe tala, ai o le tofu lava o le tamaititi malana ato mealofa. O mealofa o le kilisima le company telefoni le tichi cell Samoa. Mo le sili le fitu se fulu afa fine maatalii mai le pepe e o atu ile se fulu valutu sanga le matua lo itono le campus of Hope tona i mato. O le pule sili o le tichi cell Samoa Mr. Carl Visvari. Masui le company na o lato tau au mealofa mo whanau ile fiafio le salulu. O le vaia sonei, matalialo ia le fionga le bristene sili ni ulina jang, mamoli at fo ia il whaaftai ai o le whaamanuia i ngā ruenga whaawau a le tichi cell Samoa. O le company telefoni le olo ofsosoani le laina vilifua, mo ofsosoani le valu se lau fitu wha, mai se vaenga mana umia, o le tausinga o asa uma, mo whanau i le campus of Hope, o sili el se fulu tausanga le nei whaapaanga whaawau. O le isi paanga lea na o tfo i lato whala ai au, i le campus i le vaia sonei, o suisi ni o leo Australia, mai le ofiso Australia le Federal Police o lo o i Samoa, Simon Penny ma le whailau tusi i Samoa. O mea lo whai au fi ai tō ninga ta alo soka o lava, ma o loa ese ma le whaaftai ai fo i le maa au o le Australia Federal Police i Samoa. Imagine Signs Samoa. Le polkalame a le ofisa o le malo Amerika le olo o i Samoa. Na la tō fili mai eita maiti mai a onga SS le atunu. E au fiai ia tamaiti mai le onga a le Robert Louis, tamaiti mai le Colisio Samoa, tamaiti mai le Samoa Victims Junior. Mai si a onga, o le taimile nei o le tausanga wa onga wo mai e to e te tala ai mawhau o tamaiti. I le whaasa e nisi mamta upu i tonu le tunu e sotanga i me tupu i nuu. Whata i ta inga o tamaiti e le avea i ni a onga, po le asef sosoani a le nuu, o tamaiti e tausa ilini ngā luenga. E le fōu ngā luenga lea le ofisa o Amelika i Samoa, o le lewa no whaatino lo lato wha moe. Ai whaatau nuu lava le whaai ungo tausanga, whaatau i le taape mai lo whanau a onga ai u whaatali atu le porkalame le nei. E sili e 5 whanau whaasoa whaamasani le hola le Teen Challenge i Lalovaya. Talu mai le tai au, aina whaamuta i le lua i le awa ulia nafi. O mata aupu whaatino, e na o le tuu atu lava, o na ole o kulupu e mawhau po ani me to tia, po awala e fofo e whaafita au le peo na tā uailunga. Matoi o mai tono e whaalau loa la tau tā penanga, o manatu ma mawhauwhaunga po fofo. E to ono le ofai ngā luenga le ofisa o Amelika, le na pulpul 5 e whaatau nuu la tau misiona lofa, i le lumana i o whanau a Samoa. Masanga whataito i na i tonu lava, le porkalame ma le taimi o malo longa o whanau a onga o le tausanga. O autala nai o VAIFANUA, mai e pia le nei fo iaso manuia tolu manga toil nei stofi, whapoponga le ansoa tai au, mai lau Samoa Entertainment TV e pia.